Yan o, spider crab oh. Ang dami oh. Yan. Spider crab. Oh. Alimasag. At saka yung mga ano, shell, kabibi. Oh. Masarap to oh. Oh. Mayroong laman oh. Bagong huli lang sa lambat, sa pisnit. Ayan oh. Buk. Yan pa oh. Spider crab. Parang ano siya? Parang gagamba oh. Oh. Spider crab. Yung masarap oh. Masarap adobo.